Napaspas, naasok ken naungor. No kastoy ti panagmaneho miti kalsada, sigurado nga insigida ang maagaw mo ti atensyon di ti mangipatpatumpal ti batas trapiko. Ngem dito'y uneg ti drift course, sky's the limit ti panagpabuya di ti drivers iti naisayangkat a drift show iti ili ti Paoay. Tilaing goma ken awing di ti napipigsa ang makina ti mangnigan ti aglawlaw. Dagiti lugan, arig na agbingisong dan ti kaasidegda ti maysa ken maysa. Makunanat for the faint of heart. Ngem no adrenaline junkie ka, mabali na daytoyan tinabayag mo sarsaraken. Dati ang activity lagi bicycle, kada motorbike, and then ini nag-move kam di Hawaii. I got into drifting, racing, off-roading. Sir, what does it take to be a drifter? It needs a lot of courage, a lot of money. That's kidding. Ni mismo Edmond tinang modify kadito ang kotse. Kinargaan na tinapipigsa ang makina. Uray lang umapoy ti tambutsyo na bayad ti panagmaneho na. Kunana saanin nagdadamo iso na ti aksidente. Nupay kasta, saan nalaped ken kwa na daytoy, ken addaan met ti roll cage ti lugan para metlaing ti kinatalged di ang maneho. Na-experience mo ba, sir, the accident? A lot of times, baka 100 plus times. Yeah, paano kayo nga nag-back That's the reason nga the roll cage me. Tapno ma-preventaran na ay pinag-roll over at bad accident. At umati safety gears me. Kaske ni Edmond, ija United States met arinugyanan ni Chris ti drifting. Kunanaga po iti may isang aksidente ang nakairamanan na tinagbalin a rason no ape nagbalin iso nga interesado ka daytoy ang motorsport. I had friends that were racing in the mountains and we were involved in a car accident. You know, racing in the mountains is not safe, so I decided to get into real racing on the racetrack. And I did circuit first, and then I switched to drifting. So that's how I got started, in a bad way, but now I'm still doing it, 20 years later. So how did your parents react when you told them that you wanted Actually, they were more mad about the accident because the police brought me home. But no, my parents didn't support until they saw I was winning. Once they saw me winning and there was prize money involved, then they were like, okay, maybe we can support you. Daytoy a drift show ket saan laing anang iti tiragsak ken excitement ket iti enthusiasts ngem ket di tulong pay daytoy ti maysa a masaksakit nga individual. Kuna ti organizer adig iti maong mga proceed ti maipaay ken mausar iti panangpaagas ti napili a benepisyaryo. Dato at least maka-generate kami funds na mangsupusok no ti masakit, especially therapy na unexpected hospitalization, which is iso nga nag-come up kami ti kaste kasi siya ti mangtultulong kanya na monthly ti therapy sessions na. And then I cannot cover everything. Iso nga good thing is ni Sir Edmond inted na kanya tayo dito chance. 8 years bedridden so na I think. So nga medyo na kwa DJ pusok na nga. So na ti worth it na tulong. Kalikagom ti organizer ken digiti drifters nga agbalin at tinawen daytoy nga aktibidad. Ken adda mayes degpay kadagiti Ilocano daytoy a motorsport. Mark Magdirila, Balitang Solid North.